Awang bathak fangba paw amagi matung inna Manipur da thokliba irang asiga mari lainana Prime Minister Narendra Modi Manipur da laklaba yai hairi paw asina makha taraduna hai Prime Minister na Manipur da satuna irang asibu loisinaba honabiyu hana tongan ba political party da natana laibak miyam da akan mamong da taksilingai seragasida Prime Minister Narendra Modi Manipur da lakpagi wafam asi thoklakibani Manipur da Prime Minister Narendra Modi lakpagi matangda hauzik fawbugi oina state government ki maikaidagi karigumba wafam amata fawba fongdorokpa leitre political observer singna fongdorokpagi matung inna karigumba Prime Minister Narendra Modi Manipur da lakpagi wafam asi achumba oirabadi Manipur da tholiba irang asida yamna sauna ahongba ama laklaba yai hairi Hourakle sahi tara asida Enforcement Directorate ED-na MP, MLA, Legislative Council member amadi political luchingba singi mathakta laukhatkiba case samaga marfu taraga humdoi register tauki haina Finance Minister of State Pankaj Chaudhary na fongdokre wafam asi Parliament Rajya Sabha gi MP AA Rahim na hanglakba wahangi pakhum piraduna Finance Minister of State Pankaj Chaudhary na fongdokibani mahagna makha taraduna hai case samaga marfu ga taraga humdoi register taukiba sigi manungda case ani khakta da senariba mioi singado maral leire haina phadok piki haina Parliament fongdokki Enforcement Directorate ED na laukalagliba case singasi Prevention of Money Laundering Act ki makhada laukhatpani ayamba case di hawjiksu thiba humba ki thabak satari haina su mahakna makha tana fongdokki Voter ID card Aadhaar card link tawduna yamna kupna verification tawnaba hanagi Chief Minister N Biren Singh na fongdokre mahakna makha taraduna haikibada ingkumja lising aniga taraga mapan na fongkiba Manipur gi electoral verification program matung inna sasinaba voter lising humpuga taretka zanipan ga nifumari lauthokki amade Manipur district ama khaktadagi sasinaba voter lising kunga mariga satuka kuntra ga taruk thengna ki haire masina takpade electoral roll da asoba asoiba ma leire haiba takpani election commission na voter ID card amadi Aadhaar card ka link tawna bagi kongtang paikhalakliba se taramna oi Election Commission na paikhalakliba thabak asina sasinaba amadi oidaba kayadagi ngakthokpa ngamlagani adubo Aadhaar card pariba sing asigi manungda sasinaba Aadhaar card paribra haibasisu ningthina hana thidokpham thoi haukiba matamda Aadhaar card asi ain kaina voter list maming hapsinduna sijinnaba thengnaki hainasu mahakna makha tana fongdokki Hangduna leiriba Manipur gi Chief Minister amadi Minister gi Fam Singh Pige haiduna Union Home Minister Amit Shah gi masanupa Jaisa Saduna Manipur Legislative Assembly gi Speaker T.I. Saitabata yauna MLA karada mobile phone gi kuthangda yamlaba senfam kaya demand torokpagi thokdokta senaba mioi ahum haibadi Nidwari Kaladagi Uwais Ahmed sahi taraga mapan Apopa Sagir Ahmed East Delhi gi Sapira Basti Garoli dagi Gaurav Nath sahi taraga mapan Apopa Udam Singh amadi Mayur Vihar Phase 3 dagi Priyanshu Pan sahi taraga mapan Delhi Police na farba matung Manipur Police na formal arrest tawduna tha sigi tang tarada Imphal da puraktuna mathangi numit haibadi tha sigi tang taraga mathoida court puthoklaba matung waung pang sathanaba police custody da remand lauthaduna lerakhiba do ngarang amuk hana court puthoklaba matung jail da thajin kre haina paw asina makha tari Laishram Kamal Babu sahi yangkai ga taruk apopa laikidraba Kumar Don ngasi fawba thiba khangdana lerakhiba numit samaga taraga taruk sukre 57 Mountain Division gi GOC gi maikaidagi mafam khangdana leiriba Laishram Kamal Babu gi imungi mioi amada GOC gi maikaidagi sanaba thabak ama piragani haina court fongdokkibagi matung inna imungi mioi amada compensatory appointment pinabagi damak application ama file tarokna basu khangan kiba laikrabani Laishram Kamal Babu gi loinabi Laishram Ongbi Belarani gi maikaidagi compensatory appointment asigi damakta application ama submit tarokpada ayaba pire haina court na thamkre application na singarang dagi hauraga sayolani gi manungda submit tarokpaga loinana GOC gi maikaidagi su Laishram Kamal Babu gi loina bida soidana compensatory appointment pinaba tabak paikhalagani haina su phongdokhi
Board of Secondary Education Manipur Bosem gi oina chairman hablakiba A Joy Kumar Singh bu mahaki fomdagi lauthokadabani haina Bosem gi staff singna pen down strike sathakiba do Bosem na loba class 10 exam gi yengduna satharamba strike matam khara gi oina handoktuna lakiba do amuk nauhongna na strike makata na sathanaba sem sarakpana maram oiraga Bosem gi exam result yauna Bosem gi thabak thoram singda sauna kaiba mayok nagadra haibagi asoba wahang amoirakli